যদি পাৰা মোক তুমি একেবাৰে পাহৰি যোৱা মই দিয়া প্ৰতিটো কথা একেবাৰে মুচি পেলোৱা তুমি জানা কেনেদৰে মই আজি সুখী আছো পাহৰিলো তোমাক আৰু What's up, Abhiraj? Vidswix. Shekhar, welcome to the stream. Hi Bikash, बहुत दिनों से देखिছো তোমাক কি খবৰ তুমি জানা কেনেদৰে মই আজি সুখী আছো পাহৰিলো তোমাক আৰু আমাৰ পৃথিৱী কিমান আৰু তোমাৰ কথা কুয়া খুলি আসিলে যে কবলৈ সমুখত crazy good song ne hoy hoy আসোৱা Hi God, what's up? Welcome to the stream. কি খবৰ কিয় এই অভিমান দূৰ আকাশৰ সমান কিয় দূৰণিলৈ যাবলৈ খুজিছা was occupied with work, okay? জানো Buffering কি কোৱা বে বাল নকবা বে আজিও buffering মাৰি আছে বুলি কালি বিল্লাই গৈছো ভাই সুখী আছো পাহৰিলো তোমাক আৰু আমাৰ পৃথিৱী তুমিও পাহৰি যোৱা আঁতৰি যোৱা নাহিবা কাষৰলৈ যেনেদৰে সামুতিছিলা আকৌ আনিছিলা পাহৰি যোৱা কেনেকৈ তুমি জানা buffer কৰা নাই ন কেনেদৰে মই আজি সুখী আছো পাহৰিলো তোমাক আৰু আমাৰ পৃথিৱী তুমি জানা কেনেদৰে মই আজি সুখী আছো ঠিকে আছে হাই দীপ দা what's up Prakash welcome to the stream 144 চলি আছে Hi Diman, what's up? Hello বন্ধু মজা মজা গানটো ৰিলিজ হ'ল তোমালোকে গৈ চেক আউট কৰিব পাৰা যদি কৰা নাই অলৰেডি কালি ষ্ট্ৰীমত তোমালোকে চাইছা ইট ৱাজ এ ক্ৰেজি ষ্ট্ৰীম দো জেজ ৱাই অ' তোমাকো বহুত দিনৰ পিছত দেখিছোঁ বে কি খবৰ ঠিক আছে ধৰ্মেন্দ্ৰ নিউজটো গম পালোঁ এণ্ড আই থিংক কিবা তোমাৰ মই এই Zach Cactus, welcome to the stream, buddy. Essay phrase Surinder Kohli after new Nithari case. Sentenced to death in multiple cases tied to the Nithari murders, but the Allahabad High Court had acquitted him in 12 of them last year. All charges against him have been dismissed. Okay. Thik ase, doesn't. Okay. This reel, he could have postponed that. Shivam Dey. What's up? First time দেখিছোঁ তোমাৰ কি খবৰ This reel এইটো ৰীল বেয়া কণ্ট্ৰভাৰ্চিয়েল কমেণ্টছ ইয়াত চলি আছে মানুহে সেই আৰু তোৰ ভিডিঅ' চাই এইটো কি বুলি কৈছে তোৰ ভিডিঅ' চাই ভাল লাগি আছিল কিন্তু এইটো ভিডিঅ'ত তই তোৰ আচল ফেচ দেখাই দিলি ধুনীয়া নে আচল ফেচটো হাই কংকন হোৱাটছআপ Terrorism works for a motive. Terrorism has a religion that teaches them by killing and converting other religions people into their religion will send them to Jannat. Okay. Secular koi ebur hoise. Etu tumalage thread to pohibo pare yat moi gute bhalke comments likhi kine tak bujai disu june mur logot he wanted to hear kiba kibi reasonings di asle পেহেলগামতো ধৰ্ম চাই মাৰা হৈছিল ন দাদা মানে আপুনি যি কৈছে হেতৰ ধৰ্ম প্ৰতি একো নাই বুলি এনে কৈছো হে দাদা ধৰ্ম বুলি কৈ মাৰা হৈছিলে বিকজ ইটছ এ ভেৰি এইটো যোনটো লিখিছে আই থিংক হে আৰু তোমালোকে যদি আনচাৰ বিচাৰিব যোৱা ইউ উইল ফাইণ্ড আনচাৰ সৌৰভনাথ হোৱাটছআপ ৱেলকাম টু ষ্ট্ৰীম ৰিতম দেৱজিৎ কি খবৰ দিল্লী কেছটো আতংকবাদীয়ে কৈছে যেন লাগিছে মানে বম ব্লাষ্ট যদি হৈছে এইটো বি এ টেৰৰিষ্ট ভাই এনেতো চিটিজেনছতো বম ব্লাষ্ট নকৰে
নহয় মানে দে হেভ ছাম পইণ্টছ হা এতিয়া এজনৰ লগত মই এগ্ৰী কৰিছোঁ most of them লগত মই এগ্ৰী কৰা নাই বাট দেন এজনৰ লগত মই এগ্ৰী কৰিছিলোঁ আই থিংক দিছ গাই ৱাজ এইজনৰ লগত মই অলপ এগ্ৰী কৰিছোঁ কমিউনেল নহয় বাৰু সেইটোত নাযাওঁ বাট ডিফেণ্ডো কৰিব নালাগে আই গেছ ট্ৰু ডিফেণ্ড কৰিবতো ডেফিনেটলি নালাগে ভাই টেৰিজিমক ডিফেণ্ড কৰা মানে কি এইটোতো কেনেকুৱা কথা কাৰণ টাইম এণ্ড টাইম এক্সাম্পল পায়ে আহিছোঁ যিটো হয় সেইটোৱে হয় ইয়াত ব্লেমটো শ্বিফ্ট কৰিলে চব শেষ হৈ নাযায় পিপল শুড ৱৰ্ক এমং দেয়াৰ অ'ন কমিউনিটিজ টু ষ্টপ ব্ৰেইন ৱাশ্বিং পিপলছ আইডিয়াজ ইন দ্য নেম অফ faith absolutely true sorry the community should stand up the community should make conscious efforts মুছলিম কমিউনিটিৰ কথা কৈ আছোঁ দে শুড মেক কনচিয়াছ এফৰ্ট যে তেওঁলোকেও নিজৰ ফালৰ পৰাও কয় যে উই কণ্ডেম দিছ শ্বিট আৰু ইয়াতে কিয় স্পেম কৰিছে সৌৰভ not all Muslims but always Muslims আতংকবাদী that is because আমাৰ যোনটো ওচৰৰ কাণ্ট্ৰি হয় পাকিস্তান বা বাংলাদেশৰ পৰা কিমান টেৰিষ্ট আহে নাজানো বাট দেন পাকিস্তান ইজ ৰিডল উইথ টেৰিষ্ট ভাই টেৰিষ্ট তেওঁলোকে ফাণ্ড কৰে তাত একো প্ৰুফ মানে সেই আৰু তাত তুমি প্ৰুফ দিব নালাগে আৰু ইটছ ভেৰি ক্লিয়াৰ ইটছ ভেৰি প্ৰমিনেণ্ট চ' সেইকাৰণে উই আৰ ডিলিং উইথ পাকিস্তানী টেৰিষ্ট ইন চাম আদাৰ কাণ্ট্ৰিজ দেৰ উইড বি আদাৰ টেৰিষ্ট তাহাঁতি সদায় দে ইউজ চোৱা তুমি যদি আজি ৰিলিজিয়াছ হয় কোনোবা মানুহ যদি ৰিলিজন ফ'ল' কৰে দে উড ন' দেট দে উইল স্প্ৰেড লাভ দে উইল স্প্ৰেড কাইণ্ডনেছ দে উইল হেল্প আদাৰ্ছ এনি ৰিলিজনত তুমি যদি মানুহৰ বেয়াটো কৰি আছা তেওঁলোকক যদি দুখ পাবলৈ কৰি আছা বম্বছ ইউজ কৰি আছা ব্লাষ্টিং কৰি আছা মানুহ ৰেপ কৰি আছা মাৰ্ডাৰ্ছ কৰি আছা দে আৰ জাষ্ট ইউজিং দ্য নেম অফ দ্য ৰিলিজন টু হাইড দেয়াৰ ইভিল ইণ্টেনশ্যনছ তেওঁলোকে বালৰো ৰিলিজিয়াছ নহয় বালৰো ওপৰৱালাই কি ভাবে কেয়াৰ নকৰে দে অনলি কেয়াৰ এবাউট দেয়াৰ মটিভ আমি সন্ত্ৰাসবাদ স্প্ৰেড কৰিব লাগে তেওঁলোকে কৰিব and they will use the name of the religion as a veil eta porda hisabe to hide behind it but hoy it's very prominent pehelgamor example dot moi already manuhok koisu itia I think yar logot mor kotha hoy asle neki himang.ai logot এইজনৰ লগত মই এগ্ৰী কৰিছোঁ I respectfully disagree বুলি কৈছে because he comes মানে সেই আৰু ভালকে if you want to discuss you will put your points forward মানে তেনেকৈ আৰু is that a middle finger oh shit roba remove Saurav not Saurav put user in timeout for 24 hours there we go তাহাঁতি কেয়াৰ কৰে নকৰিলে পেহেলগামত ধৰ্ম নুসুধিলে হয় পেহেলগামত ধৰ্ম সেই আৰু ৰেডিকেল এক্সট্ৰিমিজিমটো আছে উইল হেভ টু মানে সেই তোমালোকে মানিবই লাগিব যে ৰেডিকেল ইছলামিক গ্ৰুপছবিলাকে ইছলামৰ নাম লৈ কিনে তেওঁলোকে টেৰিজম স্প্ৰেড কৰি আছে এটা ডিভাইড এটা তোমাৰ কি বুলি কয় ছ'চাইটিত এটা ডিভাইড ক্ৰিয়েট কৰিবলৈ আমাৰ কাণ্ট্ৰিৰ মাজত যাতে আমি নিজে কাজিয়া লাগোঁ সেইটো কৰিবলৈ তেওঁলোকে কৰি আছে আৰু ইয়াত কনচিয়াছ এফৰ্টছ গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আহিব লাগিব চিটিজেন শ্বুড বি আৱেৰ এজ ৱেল এণ্ড যে যোনবিলাক মানুহে যোন মুছলিম মানুহো যোন হয় যোনে নিজৰ ধৰ্মৰ বিষয়ে জানে বা তেওঁলোকে গম পায় তাহাঁতিও এৱেৰনেছটো স্প্ৰেড কৰাটো বহুত দৰকাৰ within their community through reels through social media no wonder you will get hate but then you'll have to speak up যদি এনেকুৱা এটা ইস্যু হৈছে and then people are asking questions targeting you you'll also have to speak up as well মানে তুমি যদি কথাবিলাক নাপাতা মানুহক যদি তুমি নুকোৱা যে they are using the name of the religion for these kind of shit তেনেহ'লে you are being complicit bad faith chatter here he's been timed out for 24 hours or video swan na khon nuthile koba keon memes ki hoy keon memes to thik ase if you want mane tomaloke jodi participate kobo intelligence er upor gyan nidie bhal kiniki multiple threats has been busted true mo intelligence er upor ko gyan nai dia since last few days intelligence has to be successful every time but there is true absolutely true I agree to this mia bhagao desh bachao if it's illegal if they're creating chaos arrest them put them to jail যদি illegal হয় deport them sarcasm কৰিছে himang.ai thread তো তোমালোকে পঢ়িব পাৰা তাত মই ভালকে দিছো গুটে কথাবিলাক দিল্লী কেছ তো ৰাহুল গান্ধী and all congress members only modi এজন গভৰ্ণমেণ্ট অফিচাৰ ভাল ভাই opposition is shit যেতিয়া ইমান ডাঙৰ এটা গোটেই দেশত তোমাৰ এতিয়া আই থিংক বহুত
ৰাজ্যত ৰেড এলাৰ্ট হৈ আছে হয় নাই stop the government bashing stop the opposition bashing বা কিবা এনেকে তোমালোকে কৰা বাহিৰে try to figure out how we can solve this crisis মানে because মিনিষ্টাৰবোৰে পলিটিচিয়ানছবোৰে নিজৰ বেয়া ধুনীয়া ছিকিউৰিটি প্ৰেমিচেছত বহি ধুনীয়া গাড়ীত ঘূৰি আছে তেওঁলোকে সব তেওঁলোকৰ ঠিক আছে ছিকিউৰিটি সব প্ৰট'কলছ আছে ছাফাৰ কোনে কৰি আছে উই দ্য চিটিজেনছ আজি তুমি বাহিৰত গ'লা ভাবাচোন তুমি দিল্লীত যদি কোনোবা টেৰিষ্ট বোলে টুৰিষ্ট গৈছিলে ট্ৰেভেল কৰিবলৈ যে আমি ৰেড ফৰ্ট চাম দে ৱেণ্ট বম ব্লাষ্ট হ'ল দেয়াৰ ফেমিলি ইজ শ্যাটাৰ্ড নাও চ' ইটছ অলৱেজ আছ দ্য চিটিজেনছ হু ফেচ দ্য কনচিকুৱেঞ্চেছ অফ এভৰিথিং মানে তো আই থিংক দিছ ইজ দ্য টাইম যেতিয়া তোমাৰ যেনেকৈ আই থিংক পেহেলগামত এটেক হৈছিলে গোটেই তোমাৰ নেশ্যন গোটেই পলিটিকেল পাৰ্টি চব একেলগে হৈ কিনে দে টুক এ ষ্টান্স উইথ ইণ্ডিয়া ফাৰ্ষ্ট মানে শশী থাৰুৰ চাই লোৱা বা তোমাৰ আই থিংক যোনে যোনে ফৰেন মিডিয়াৰ লগতো কথা পাতিছিলে দে ৱেৰ ফ্ৰম দি অপজিশ্যন শশী থাৰুৰ ইজ এন অপজিশ্যন তেওঁ কৈছিলে যে ডমেষ্টিক আমাৰ কিছুমান ডিছএগ্ৰিমেণ্টছ আছে উইথ দ্য ৰুলিং গভৰ্ণমেণ্ট বাট দিছ ইজ নট দ্য টাইম ইটছ নেশ্যন ফাৰ্ষ্ট ইটছ ইণ্ডিয়া ফাৰ্ষ্ট when a terrorist strike happens, stand united, fix the issue, find out the culprits, punish the terrorists, retaliate kora, strike back, and then when everything is settled, when everything is fixed, then you can come back and do your politics, banter kora ji kora aru bhai. But this is not the time. Kunbai kabak blame korise. It's not time to play blame games mane. Exactly bhai. People are just under political leaders bhai. Etu time nije bhabe thik kotha. কিমান কি হৈছেগে চাওঁচোন কেছটো কিমান আগবাঢ়িছে Amit Shah instructs to hunt down each and every culprit in review meetings that toll climbs to 13 sad bhai Jammu and Kashmir I think high alert soli ase Pulwama doctor believed to be occupant in exploding car several states on high alert true not be spared as the probe agencies will get to the bottom of the case for sure that toll rose to 13 dekhi paisa ne Government sources told the Hindu that the occupant of the car in which an explosion, Dr. Umar, a resident of Pulwama, Jammu Kashmir, Delhi police registered an FIR under the UAPA Logaise in connection with the blast. Union Amit Shah chaired a high-level security review meeting in the wake of the blast. All possibilities are being explored. Absolutely. National capital has been placed on high alert with strict vigil. Okay, this is the area. Muslim bodies flag security lapses, call for unbiased probe. Prominent Muslim bodies voiced concern today over a blast near the iconic Red Fort in Delhi, flagging security lapses and urged the government to conduct a comprehensive, unbiased and multi-dimensional investigation into the incident. The All India Muslim Personal Law Board expresses profound grief and sorrow over the blast that occurred on last evening. The board conveyed heartfelt condolences to the families of those who lost their lives. Board President Maulana Khalid Saifullah Rahmani expressed serious concern over the explosion that occurred in close proximity. He urged the government to conduct a comprehensive, unbiased and multidimensional investigation into the incident. No brainer, for sure. Was this a terrorist attack? Yes, it's a terrorist attack. I think patterns kinyo dekha paise bahut. I think recent times at bahut jagat bombs, bomb bonua tumar materials dhora poise. And here, Juntu Tumar, I think one of the guys said in the comments, the intelligence has to be right every time. I think it tar dialogue no hoy ne, family man dialogue hoy neki. As intelligence, we have to be right every time. Every time I correct hoboli, but then terrorist just eta chance lage aro. Shivanshu Bordole, what's up? Educated manubur indoctrination hua to sad aro. Hey bhai, aro, it's crazy. 22-year-old man hailing from Deoria district of Uttar Pradesh is among those who were injured. Okay. Shiva Jaiswal. Sarojini Nagar blast survived rushes to LNG. Here, it's a developing story. Let's see. Thorough probe sobe bisari ase, obviously, as it should be. In the case video, all the Muslims are giving lol emojis in the comments. They are Indian Muslims. They should be arrested. Direct kotha. In any case, when the nation is at threat, when the national integrity of the country is in threat, যেতিয়া এনেকুৱা এটা attack হয় and people are celebrating it, সেইবিলাক মানুহক জেলত ভৰাব লাগে, ডাইৰেক্ট কথা। তাহাঁতৰ এগেইনষ্টত
strict actions ল'ব লাগে and they need to be punished. তোমাৰ স্কিন বহুত অইলি মই ফেচ ৱাছ কৰা নাই ভাই হয় বে শুই উঠি কিনে জাষ্ট বহি গৈছোঁ চৰি বে বেয়া পাইছা নেকি গোটেই ৰিলিজনটোক ব্লেম কৰিব নোৱাৰি গোটেই ৰিলিজনটোকতো তুমি অভিয়াছলি ব্লেম কৰিব নালাগেই বাট দেন ৰিলিজনৰ নামত যোনে ৰেডিকেলিজম এক্সট্ৰিমিজম স্প্ৰেড কৰি আছে তাহাঁতৰ এগেইনষ্টতো তুমি একশ্যন ল'বই লাগিব ন চ' ইউ উইল হেভ টু এড্ৰেছ দ্য মেটাৰ ইউ কেনট ডিনাই যে তেওঁলোকে ইছলামৰ নাম লৈ এনেকুৱা কৰি আছে এণ্ড তাৰ কাৰণে কি পলিচিজ ওলাব কি ষ্ট্ৰিক্ট একশ্যনছ ল'ব লাগিব সেইখিনি চাবলগীয়া কথা আৰু এতিয়া মানুহে কৈছে যে বিকজ ওৱান কমিউনিটি স্প্ৰেডছ হেট অৰ ভায়লেঞ্চ the other community has to suffer. It's not just the other community, it's the entire population of our country, bhai. আজি যদি মুছলিম টেৰিষ্ট এটা ওলাইছে সেইটোৱে হিন্দুকো মাৰিব মুছলিমকো মাৰিব শিখ জৈন সবকে মাৰিব তো আৰু ফাৰ্ষ্টতে আই থিংক তাহাঁতে নিজৰ কমিউনিটিৰ মানুহকে মাৰা ষ্টাৰ্ট কৰে চ' জাষ্ট বি ক্লিয়াৰ যে এতিয়া যে ক'লে যে ফেচবুকত যোনে চেলিব্ৰেট কৰি আছে আই থিংক আমাৰ চি এমেও কৈছে এক্সট্ৰিমিষ্ট আৰু কমেণ্টত মোক কোনোবাই লিখিছিলে আই থিংক সি কৈছে যে ইছলামিক এক্সট্ৰিমিজম শ্বুড বি বেন ইন দিছ কাণ্ট্ৰি মই কৈছোঁ 100% আৰু ইফ ইউ ন' দ্য ডেফিনেশ্যন অফ এক্সট্ৰিমিজম it always leads to chaos in the society. So any kind of extremism, be it religious, be it political, be it cultural, any kind of extremism is always a threat to the society. So please don't be an extremist, think rationally. I think code goal later. যোৱাকালি পেহেলগামৰ ঘটনাৰ পিছত আৰু যোৱাকালিও আমি দেখিছোঁ যে ফেচবুকত একাংশ লোকে এই ঘটনাটোক হয় আদৰণি যোগাই জনাইছে নহ'লে খুব ফূৰ্তিৰে তেওঁলোকে কিছুমান ইমজি পোষ্ট কৰিছে Arrest them, UAPA, NSA, log out. If you are celebrating a terrorist attack, you are a piece of shit. You don't deserve to be in this country. Sida kotha bhai. তাৰ মানে You don't deserve to be in this country. No, you don't deserve, bhai. You don't deserve to have a peaceful life anyway. কিমান sick mentality হ'ব লাগিব যদি তুমি এনেকুৱা কৰিব পাৰিছা এইসকল ব্যক্তিয়ে সন্ত্ৰাসবাদক সমৰ্থন কৰে এইসকল ব্যক্তিৰ আমি বেকগ্ৰাউণ্ড চেকিং কৰি আছো যোৱাকালি ৰাতিৰ পৰা ট্ৰু আৰু কৰিব লাগে নহ'লে কিছু ব্যক্তিক আমি এৰেষ্টটো কৰিব লাগিব বিকজ তাহাঁতি আজি যদি ফেচবুকত এনেকৈ ৰিয়েক্ট কৰি আছে তাহাঁতি নিজৰ মানুহক নিজৰ ওচৰৰ পাছৰ মানুহক কিবা বুলি কৈছে কাৰণ অসমত যাতে Do you believe in the statement, not all men, but always a man? I don't know. It's a very dynamic question. And if you see the kind of misreporting, or tarpisot enokwa jeta incidents hoy je tetya tumar there are women involved as well, fake cases. So and I think anything tumi ji kono bostu generalize korile it always creates an issue. Maybe you can pass the statement, but then tumar aru more eko problem no hobo pare, but then it creates eta ki effect boli koi eta ripple effect create kore jonta society harm koribo to he society bahut classor manu ase bahut different ideologies or manu ase belek ke bhab chinta kora manu ase telokor majot create koribo division to বেলেগ ৰিলিজন এইটো লেভেলৰ টেৰৰিজম কেলে নাই প্লিজ এক্সপ্লেইন আই ন' জেনেৰেলাইজ সেই আৰু বেলেগ ৰিলিজন মানে সেইটো কাৰণে আমি হিষ্ট্ৰী চাব লাগিব ইউ চি অল দ্য মানে তুমি এতিয়া যদি চোৱা ৰিড এবাউট হাউ ইউ এছ এ কেনেকৈ তোমাৰ মানে দে ক্ৰিয়েটেড দিছ কালচাৰ ইন ইছলামিক কাণ্ট্ৰিজ তাৰ পৰা তেহেঁতৰ ছ'চিঅ' ইকনমিক কণ্ডিশ্যনছ কেনেকুৱা নেচাৰেল ৰিচোৰ্চেছ তাত কিমান এক্সপ্লইট হৈছে কেনেকুৱা ধৰণৰ কথা তো চবতে আছে এতিয়া আমি যদি চাওঁ ভাবি লোৱা ইজৰাইল গাজা হৈ গ'ল ৰাছিয়া ইউক্ৰেইন হৈ গ'ল তাৰপৰা তোমাৰ কেম্বোডিয়া থাইলেণ্ড হৈ আছে there is a problem everywhere. Itya
আজি আমি হিন্দু মুছলিম বুলি পাতি আছোঁ হয় নাই ইন দিছ কেছ হিন্দু মুছলিমৰ পাতি আছোঁ তো এতিয়া মই তোমালোকক এটা দেখাইছোঁ ৰ'বা তিতাবৰৰ কেছটো গম পোৱা নে ক'লে গ'লো তিতাবৰৰ কেছটো গম পোৱা নে জগত সিং এতিয়া আমি কি আহিলোঁ জগত সিং বুলি এজন 63 year old man এজনে 19 বছৰীয়া ছোৱালী এজনীক ধৰ্ষণ কৰি মাৰ্ডাৰ কৰি নিজৰ চেপ্টিক টেংকত পেলাই থৈছে এণ্ড হি হেজ কনফেছড টু ডুইং দিছ ক্ৰাইম ইনচাইড হিজ আশ্ৰম সেই আশ্ৰমৰ ভিতৰত থাকি এইবিলাক কাম কৰি আছে এতিয়া হিন্দু মুছলিম নহয় এতিয়া কি হৈ গ'ল অসমীয়া বিহাৰী অসমীয়া আৰু সেই মেইনলেণ্ডাৰ বুজিছা আজি যদি কোনোবা ট্ৰাইবেল এজনে ক্ৰাইম এটা কৰিব অসমীয়া ট্ৰাইবেল হৈ যাব মেঘালয়া অসম যেতিয়া সেই টেক্সিৰ ইছ্যুটো হ'ল তেতিয়া মেঘালয়া হৈ গ'ল অসম হৈ গ'ল এনেকৈ ডিভাইডবিলাক ক্ৰিয়েট হৈ যায় লাষ্ট মান্থ পুৱাত এটা হষ্টেজ ক্ৰাইচিছ হৈছিল মিডিয়াত ডিডণ্ট পৰ্ট্ৰে ইট এজ টেৰৰিজিম প্লিজ মানে সেই আৰু তোমালোকে যদি এতিয়াও যদি টিভি চেনেলছৰ মিডিয়া বা মেইন ষ্ট্ৰীম মিডিয়াক তোমালোকে যদি ভৰসা কৰি মানে এজ ইয়ৰ চ'ৰ্চ অফ নিউজ চাই আছা দেন দেৰ ইজ চাম প্ৰব্লেম উইথ ইউ ট্ৰাই টু ৰিড এজ মাছ এজ ইউ কেন I think it is very easy to compare in this context, but we need to separate this as in a sense of humanity. True, it's privilege. Western countries took advantage of their privilege, and now it's like it's ingrained. Hoy? Then explain the radicals who converted whole of the Western Front. Radicals who converted whole of the Western Front. Western Front মানে কি কৈছা মই বুজা নাই মিডিয়াই মুছলিম কিবা থাকিলে বেছি হাইপ আপ কৰে বিকজ ইটছ ইজি বিকজ 9/11 ৱাজ ছাচ এ ট্ৰিগাৰ যে দ্য এণ্টায়াৰ পৰ্ট্ৰেল অফ মুছলিমছ বিকেম মানে সেই আৰু যে ইভিল হয় যেনেকৈ এতিয়া জুইছবিলাকৰ এটা বহুত বেয়া পৰ্ট্ৰেল এটা মানে ছেট হৈ গৈছিলে ডিউৰিং দ্য নাজি পিৰিয়ড তে জুইছক মানে গতো দেখিলে মানে দে ৱেৰ ট্ৰিটেড এজ ইভিলছ তো আৰু যেতিয়াকৈ ইণ্ডিয়াৰ এতিয়া আমি সেই পূব ফেষ্টিভেলটো চাই আছিলোঁ ইণ্ডিয়াৰ পৰ্ট্ৰেলটো যদি USA যদি দেখায় যে ইণ্ডিয়া বুলি কিবা এটা যদি বেয়া খবৰ ইয়াৰ পৰা ওলায় ইট বিকামছ ভেৰি ইজি ফৰ দেম টু শ্বিট অন আছ তেনেকুৱা কথা ইটছ এভৰিৱেৰ হাই কমল কিশোৰ ৱেলকাম টু দ্য ষ্ট্ৰীম হে আৰু ভাই ক'ত চাই আছিলোঁ কি চাই আছিলোঁ পাহৰি থাকিলোঁ নহয় সন্ত্ৰাসবাদে কোনো কাৰণতে মূৰ দাঙি উঠিব নোৱাৰে আৰু তেওঁলোকে উৎসাহো যাতে পাব I can explain why Islam didn't become moderate. They tried to be modern and moderate during the golden age of Baghdad, but after the Mongol attacks, they didn't try to be moderate after it. Here, there are always bad actors, and I think that comes a lot from these Islamic countries, these Islamic terrorist, radical extreme groups that use the name of Islam for their terrorism because of a lot of অকল ৰিলিজিয়াছ বুলি নহয় ছ'চিঅ' ইকনমিক কণ্ডিশ্যনছ আছে এট্ৰচিটিজ আছে বহুত বস্তুজ এণ্ড অলছ' বিকজ দে থিংক মানে সেই আৰু নাজানো কি ভাবে বাট দেন ইউ কেন নেভাৰ জাষ্টিফাই টেৰৰিজিম ইউ কেন নেভাৰ জাষ্টিফাই এনিথিং ভাই ইফ ইউ আৰ কিলিং আদাৰ পাৰ্চন জাষ্ট টু ফুলফিল ইয়ৰ ডিমাণ্ডছ ইটছ আটাৰ বুলশ্বিট লোকেলছ ইনভলভ থকাটো কি ক'বা পেহেলগামত কনভিক্ট হৈছে এণ্ড ৰেড ফৰ্ট ছাছপেক্ট হৈ আছে প্ৰব্লেমটো তাত ন হয় আৰু মই সেইটোৱে কৈছোঁ ভাই যদি ইফ লোকেলছ আৰ ইনভলভ এনি ওৱান হু ইজ ছাপৰ্টিং টেৰৰিজিম দে শ্বুড বি এৰেষ্টেড দে শ্বুড বি বিহাইণ্ড বাৰ্ছ আৰু যদি সেই এৰিয়াটোত এই প্ৰব্লেমটো বেছি আছে কোনোবা যদি এৰিয়াত দিছ ইজ এ কমন চেণ্টিমেণ্ট যে এনেকৈ আমি মানে টেৰৰিষ্ট বা মিলিটেণ্টছক ফাণ্ড কৰিম বা আমি ছাপৰ্ট কৰিম I don't know what's the solution, but then the government needs to put immediate response, immediate attention to those areas. Either scatter them, either put educational institutions there. Kiba eta to mane they need to come up with solutions because kiman aru mane enake hun thakim. Kiman aru terrorist attacks ami mane sabo lagibo mane kiman manu aru mora dekhibo lagibo.
The people killing innocent civilians in Sudan often share the same religion as their victims. Violence and terror do not respect faith. This conflict is driven by power, hatred, and political gain. True. Anti-Kashmiri sentiments once again. Hoboy. And it's always because of these bad actors যে গোটেই বহুত মানুহে ভুগিবলগীয়া হয় এতিয়া যেতিয়া আমি সৰু আছিলোঁ তেতিয়া আলফাৰ কেনেকুৱা এটা তোমালোকে মানে কি কয় ভয় আছিলে দেখিছিলানে Omar Abdullah said anything yet? Saul, in Islam, either you become extremist or you are not true Muslim. There is nothing called moderate Islam. I don't know, to be honest. If you want to have Islamic values, and even if you want to follow your religion, as jodio kiba khud dekhisa in your religion, try to be a good human being first and put your religion mane here after that anything tumi religion e kiba ta koise buliye tumi blindly follow koriba that is nonsense hednakhon ami pati aslo je religion was a concept created during the mane first evolution of human beings jetia manuhok eta hope lagisile manuhok eta group lagisile so they can answer the questions that mane they didn't have answers to flood eta hoy gol kiyo hol ধুমুহা ভূমিকম্প আহিলে how do you মানে control এই মানুহে যেটা ভয় খাইছে কেনেকৈ control কৰা religion played a very big role but then today in this day and age you have your brain you have logical thinking rationality critical criticism everything so you need to first be a good human being you need to be first a critical thinker কিবা এটা বস্তু যদি হৈ আছে কিয় হৈ আছে is it right is it not সব বস্তু question কৰিব লাগিব and if any religion says otherwise you'll have to question that as well if you're not questioning the prejudices or if you are not questioning let's say some religious preacher বা religious leader e kiba ta koi ase je because of religion we have to do this you have to ask why kyo edu koribo lage ji kono khetrot Pakistani people here bhai they're assholes obviously I don't know but then here this is a crisis that we need to address aru I think etialoge kunu responsibility kunu lua nai nei etialoge and it's still developing so I hope tumalage jodi kiba spread kori asa ba kiba tumalage story logai asa kiba jodi tumalage manuhok forward kori asa try to forward from verified sources ha bahut manuhe bahut kiba kibi interpretations uliabo bahut kiba kibi kobo but then fake news aten spread nokora this is now I think this is being seen as anti-terrorism angle this ase. So anything you say, anything you post on social media will be looked upon. Extremism is not a spiritual concept. It's a man-made concept that led jihadism, 7 Mountains Mandate, Khalistan. Okay. Here, bhai. I don't know. Why cannot we just be good human beings? Moi hete buji na pao. Why do you have to put your religion so much in the pedestals we cannot think for ourselves? তুমিতো চাই আছা আমাৰ এৰিয়া য'ত ডাঙৰ হৈছা তাততো একো কমিউনেল প্ৰব্লেম নাছিলে হয় মই যোনটো জেগাত জন্ম হৈছিলোঁ মই আই থিংক মই কলেজ যোৱালৈকে ভাই আই থিংক টিল আই ৱাজ 20 or 19 কেতিয়াও এনেকুৱা ৰিলিজিয়াছ কিবা ডিভাইড আল বাল এইবিলাক কেতিয়াও শুনা নাছিলোঁ বাট নাও ইট হেজ বিকাম মোৰ কমন বিকজ ইটছ ভেৰি ইজি টু স্প্ৰেড দেট হেট ৰিলিজিয়াছৰ বেচিছত মানুহক ডিভাইড কৰাটো বহুত সহজ তাৰ আগতে এনেকৈ শুনিছিলোঁ বিহাৰী মাৰৱাৰী অসমীয়া এনেকৈ শুনিছিলোঁ তাৰপৰা ধৰ্ম আহিলে ধৰ্ম যেতিয়া আহিলে বিহাৰী অসমীয়া মাৰৱাৰী একলগ হৈ যায় তাৰপৰা যেতিয়া বিহাৰীয়ে কিবা ভাবিলা বিহাৰী মানুহজনে বেয়া কাম কৰিলে তেতিয়া অসমীয়া বিহাৰী হৈ যায় বেংগলী মানুহজনে বেয়া কৰিলে অসমীয়া বেংগলী হৈ যায় তো ৱেৰ ডু উই ষ্টপ দিছ ডিভাইড ক'ত শেষ হ'ব ক'ত আহি কিনে ডিভাইডটো আমি যেনেকৈ সব কুৱেশ্যন কৰোঁ মডাৰেট মুছলিম নিজ টু কুৱেশ্যন ট্ৰু মই সেইটোৱে কৈছোঁ ইন ইয়ৰ কমিউনিটি ইউ নিড টু বি দ্য ফাৰ্ষ্ট টু স্পীক আপ এবাউট দিছ
if you really care about the sentiment of your community. মানে তুমি যদি ভাবিছা because of some bad actors our community is being কি বুলি কয় blamed, you need to speak up as well. As long as you মানে keep quiet, you are being complicit. That is true. Let's do this game. Let's take one para from a religious book and bend according to what suits us. I'm in a field, I see this game. True. Agree. তোমালোকে যদি গোটেই religious books বিলাক পঢ়া, they were মানে I don't know how do I say it, but মই সদায় এনেকৈ ভাবোঁ যে religions need to be updated as well. With time, যদি কিবা religion এটা সময়ত ভাবিলা, religious books basically, যদি এটা সময়ত লিখা হৈছিলে, is it still relevant in today's day and age? If it's not, we need to update that. বহুত বস্তু চেঞ্জ হৈছে, এভৰিথিং নিডছ আপডেট, এভৰিথিং নিডছ টু বি মানে সেই টাইমৰ লগত মানে মানুহৰ লগত ছ'চাইটিৰ লগত থিংছ নিড টু বি ইণ্টাৰপ্ৰিটেড ৱেল, বা ইভেন ইফ ইটছ ৰং বা কিবা প্ৰব্লেমেটিক হয়, ইট নিডছ টু বি সেই ইম্প্ৰভাইজড. দ্য ডিভাইড অফ কাষ্ট, চেক্ট, ক্লাছ ইজ দেয়াৰ এভৰিৱেৰ. আমাৰ ককাহঁতৰ দিনত মুছলিমবোৰে বহুত হিন্দু মাৰিছিল বুলি শুনিছোঁ. Timer লগত সব change হয়. True. That verse was literally moderate Muslim do speak all thing is Muslim. That verse literally says kill all kafirs, and kafir means one that doesn't believe in Allah. Okay. I haven't মই পঢ়া নাই. এতিয়া যদি কোনোবাই পঢ়িছে, please answer Himanshuৰ chatটোত. Yes, there are ayahs in the Quran that talk about killing. These ayahs instruct the warriors in the battlefield to kill the enemies in the war. These instructions came at the time when the enemies, the denier of Allah's law in Mecca, had broken the peace treaty signed between the Muslims and themselves. I don't know. I'm not a religious. Moi eku poha nai kitab, so I wouldn't know. But then if you know, if you have facts, if you have bases, please post on our Discord, post on our Reddit. Let this be a conversation. Sobe join kora. We'll have this conversation. And as a person who really doesn't give I don't care about anything else than being a good human being, being a good soul, being an empathetic person. If something is wrong, I'll call it out. If something is not, then I'll need to hear all sides of things. Never follow scriptures, never follow anything without thinking for yourself. So that my brain to nijai nologai kine, if you don't believe in your own thinking, then problems do arise. SNK nakhon koi asle je the half of the world's problems will be solved if you just think for 10 seconds je etu ei kotha to hoy na nohoy na kihor karone hoy. Hindustan কৰাটো বেয়া নেকি? Pakistan means Muslim, Bangladesh means Muslim too, Hindustan means Hindu. কৰাটো problem কি? Okay. I wouldn't answer that, but then here. ঠিক আছে. Free speech, democracy. Use your free speech. And if you want real change, appeal, go plea in front of the government. তেওঁলোকে যদি ডিচিজন লয়, আৰু বহুত মানুহে কৈ আছে যে কি কয় বিজেপিয়ে বহুত বস্তু স্কোৱাছ কৰিব নোৱাৰে, বা বহুত বস্তু সেই ৰুলিং গভৰ্ণমেণ্টে বহুত বস্তু তেওঁলোকে আঁতৰাব নোৱাৰে বিকজ অপজিশ্যনে তেওঁলোকক নিদিয়ে. I don't believe that's true. If they can suspend 146 member of parliaments for a session to pass a bill on the Election Commission of India, amuk tamuk kiba kibi. So I think they have the power to do it. We should ask them accountability. If anything is problematic, it needs to be squashed.
Exactly. We don't need religion. Religious leaders need religion to spread their agendas, their motives, and political leaders need it too to play politics, to keep the people involved. মানে নাচি থাকিবলৈ in a circus of religion, albal, divide, unity and all shit. So, here. And মই সদায় সেইটোৱে কওঁ, if someone ভাবি লওক কোনোবাই যদি কিবা এটা বস্তুৰ এগেইনষ্টত বহুত, if you have a very strong mindset, very strong opinion against anything, you better have a lot of facts, a lot of reasoning behind it. Plus, you need to have solutions. Just addressing the problem and calling out things won't work. You need to have proper solutions to propose as well. Because blaming is very easy. মই সেইকাৰণে মই সেইদিনাখন উজান বজাৰ যেতিয়া সেই পষ্টটো চালোঁ যে তাত তোমাৰ ইমান লেতেৰা মানুহে কিয় কৰিছে 3 ঘণ্টা আগত, তেতিয়া মই পঢ়িলোঁ ব্ৰকেন উইণ্ডোজ থিয়ৰীৰ বিষয়ে। আৰু আই থিংক আৰু এটা থিয়ৰী আছিলে যে চিভিক চেন্স হাউ মানুহৰ ভিতৰত কেনেকৈ আহে, মানে ইট কামছ আফটাৰ ষ্টেজ 5 কিবা কিবা থিয়ৰী আছিলে, মই নামটো পাহৰি গৈছোঁ, বাট দেন ৰিলিজন ইজ অলৱেজ এ প্ৰাইভেট এফেয়াৰ। আই বিলিভ ইন দেট ভাই। কিপ ইয়ৰ ৰিলিজন প্ৰাইভেট। তোমালোকে প্ৰাইভেটলি কৰা, যোনে যি নকৰা কিয়। Don't try to impose anything. Don't try to মানে সেই আৰু তোমালোকৰ ভেলিউজ, তোমালোকে কি কৰা কি নকৰা, it should never মানে সেই আৰু this is right, this is wrong নহয়, because সেই আৰু depends. ঠিক আছে, চাওঁ এবাৰ লিমিটলেছ হিপক্ৰেচি কি হয় এইটো। Don't talk about it. A Muslim man raped a Hindu girl. Throw the stones at the mosque, vandalize the shops of all the innocent Muslims, beat them, slam them as the card of their patriotism. Oh, so your outrage for a heinous crime like rape depends on the religion of the perpetrator. Amazing. A lot of people said that you didn't make video over the Nainital rape case. Of course, because you already knew about it. That case got the outrage it deserved. In fact, innocent people were being targeted. They were literally riot-like situation. You all gave death and rape threat to the woman who said treat it as a rape crime and don't give it a communal angle. In fact, Muslim community expelled that 73-year-old rapist. But what did you do for that 5-year-old kid? She was playing outside her home. Rapist lewd and raped her inside the temple. Zero outrage. Leave the rage. I bet you don't even knew about this case. So ladies, it's high time So this is what happens when you paint a horrendous act in terms of religion. This is what happens. যেতিয়া তুমি কিবা এটা বহুত বেয়া মানে সেই আৰু be it terrorism, be it rape, be it sexual assault, be it molestation, be it মানে murder, যিকোনো নহওক, if you try to give it a communal angle, the media will take advantage of it. The media will portray it in a sense that becomes easy for them to do the job, even মানে হেৰো matter of fact মানে twisting facts sometimes. এতিয়া মই সেইটোৱে ক'লোঁ ন, এতিয়া এইটো যে তিতাবৰৰ কেছটো হ'ল, তুমি এতিয়া সেইটো নিউজটো কি বুলি ক'বা? 19 বছৰীয়া ছোৱালী এজনীক 63-year-old মানুহ এজনে ৰেপ কৰি মাৰ্ডাৰ কৰি নিজৰ চেপ্টিক টেংকত ভৰাই থৈছে। What do you say about it? তেওঁৰ নামটো মই কৈ দিছোঁ, আই থিংক জগত সিং, ক'ত গ'ল বে? জগত সিং। How will you paint this? How will you মানে তুমি এটা হেডলাইন লিখাচোন তোমালোকে। What will be the headline for this? Let's see. Fact চিনি মই কৈ দিছোঁ, 63-year-old man, 19-year-old girl killed, raped, I guess, আৰু চেপ্টিক টেংকত ভৰাই কিনে তেওঁক থৈ দিছিলে সেই ছোৱালীজনীক। What is the headline? লিখাচোন সবে, হেডলাইন এটা লিখা চাওঁ। ৰেপ নহয় নেকি মেবি? আই থিংক ইটছ ডেভেলপিং ষ্টৰী। তেওঁলোকে পোষ্টমৰ্টম কৰি আছে আই থিংক। Why always Bihari or Marwari? Okay. Why always Bihari or Marwari? Change his name to a Muslim name. Why is it always from a religion?
Change this to a tribal name. Why is it always a tribe? Why is it always tribal? তাৰপিছত তুমি যদি এতিয়া অসমীয়া কৰি দিয়া তেতিয়া কি বুলি ক'বা? অসমীয়া যদি হৈ যায় তেতিয়া জাতিত লৈ প্ৰশ্ন আহি যাব। এইটো কমিউনিটিৰ মানুহে মানে ভাবি লোৱা আহোম কলিতা হৈ যাব তেতিয়া। ভাৰ্গৱ কোৱাচোন। Why always men হৈ যাব তেতিয়া? So it's very easy to shift the blame. দেখিছানে কেনেকৈ আমি ডিভাইডটোৰ পৰা আহিলোঁ? First it's religion, then it's states, different মানে সেই আৰু বিহাৰী মাৰোৱাৰী তেনেকৈ আহিলে, তাৰপৰা অসমীয়াত আহিলে জাতি আহি যাব, তাৰপৰা যদি ছেইম জাতিৰ হয় তেতিয়া আহি যাব যে why always men. It never ends. It's a never ending. তুমি তেনেকৈ ব্লেম কৰাতকৈ try to use সেই যিমান এনাৰ্জি তোমালোকে ইউজ কৰিছা, try to ask for the right questions, accountability তাত কি হ'ল কি নাই, জাষ্টিছ কেনেকৈ প্ৰভাইড কৰা যাব, try to put your energy in that. Views on other ST communities opposing the inclusion of new communities into ST? I don't know. I think they have the right to ask for মানে হেৰ তেওঁলোকে they are feeling threatened, but then depends on the government how they deal with it, because the ruling party they promise মানে ছটা জনগোষ্ঠী নে ছটা জনগোষ্ঠী ন 6 জনগোষ্ঠীয়ে তেওঁলোকক প্ৰমিছ কৰা হৈছিলে। Why was it promised in the first place? কি বেচিছত প্ৰমিছ কৰিছিলে? Why তেওঁলোকে সেই প্ৰমিছটো কৰাৰ পিছত ভোট কিয় ল'লে? ভোট লৈ তেওঁলোকে জিকিলে, তাৰপৰা তেওঁলোকে ডিমাণ্ডছখিনি ফুলফিল কিয় কৰা নাই? And if it's not possible then apologize, say sorry, কোৱা যে আমি we played politics, we cannot give you the status. বাকী ST কমিউনিটিজবিলাকে থ্ৰেটেন ফিল কৰিছে because they also care about their protection, but then মই আকৌ এইটোৱে ক'ম ভাই, it's not always about the reservations. Reservations are just a part of the 6th schedule. It's about land protection, it's about culture preservation, it's about having মানে আৰু নিজৰ এটা body জানে তুমি নিজৰ কমিউনিটিটোক তুমি প্ৰটেক্ট কৰি ৰাখিব পাৰা from other people coming outside of outside of Assam, outside of India, coming here, encroaching their land. So I don't know. Pakistan, some politicians are the reason for all these conflicts. Terrorists bhai, সিধা কথা। পাকিস্তানত নিজৰ ইমান ইস্যুজ আছে, তেওঁলোকে কি কৰে, তেওঁলোকৰ পলিটিকেল লিডাৰ্ছে যে আমি ইণ্ডিয়াক এটাক কৰিম, ইটছ ইজি। Anything that's easy, they try to do it. আৰু so এতিয়া why India is India? Because আমাৰ এটা ইণ্টেগ্ৰিটি আছে, আমাৰ এটা ডিগনিটি আছে, আমাৰ এটা মানে এটা কি কয় আমাৰ মৰেল গ্ৰাউণ্ড এটা আছে। That's why we are Indians ভাই। You should be proud যে আমি এনেকুৱা এখন দেশত জন্ম হৈছোঁ যোনে ফাৰ্ষ্ট এটেক কেতিয়াও নকৰে। ইভেন নিউক্লিয়াৰত আছে আই থিংক, আৰু এনেও মানে বৰ্ডাৰ ৰিলেটেড টেৰিটৰিজতো আই থিংক ইণ্ডিয়াই কেতিয়াও ফাৰ্ষ্ট এটেক নকৰে। We are not the মানে aggressors here. We always take steps in the defense of the nation. That's the difference. মানুহে যে কয় পাকিস্তান মুছলিম হয়, বাংলাদেশ মুছলিম হয়, তেনেহ'লে হিন্দু মানে ইণ্ডিয়াটো হিন্দু কিয় নহয়? This is the difference. And you should be proud of it. If they need land preservation, why they're asking for ST category? Because they were promised about it. সেইকাৰণে তেওঁলোকে বিচাৰি আছে। তেওঁলোকক প্ৰমিছ কৰা হৈছিলে, ৰুলিং পাৰ্টিয়ে প্ৰমিছ কৰিছিলে, সেইটো নামত ভোট উঠাইছিলে, সেইকাৰণে তেওঁলোকে বিচাৰি আছে। এতিয়া তেওঁলোকক যদি দিব নোৱাৰি ফৰ এনি ৰিজন, মই কৈছোঁ যদি দিব নোৱাৰি, পচিবলে নহয় যদি, the government should say আৰু ডাইৰেক্ট ক'ব লাগে আমি দিব নোৱাৰোঁ, ছৰি। Don't stretch the issue, don't create ruckus. যিমান দীঘল টানিবা আৰু মানে কনফ্লিক্ট বাঢ়ি গৈ থাকিব। তো you should ask not মানে এইটো তুমি ST কমিউনিটিক সোধাতকৈ গভৰ্ণমেণ্টক সোধা যে আপোনালোকে কিয় প্ৰমিছ কৰিছিলে, যদি এইটো ফিজিবল নাছিলেই তেনেহ'লে এনেকুৱা এটা মুদ্দা মানে আপুনি এনেকুৱা এটা ইছ্যু কিয় উলিয়াইছিলে, আৰু যদি এতিয়া মানুহে বিচাৰি আছে তাহাঁতৰ ৰাইট নাই নেকি, আপোনালোকে ক্লিয়াৰলি কিয় কোৱা নাই, সেইটো বস্তু। এইটোতো ভাই এইটোতো মই শুনি পাগল হৈ গ'লোঁ মানে ভাই। আই থিংক তিতাবৰত এনেকুৱা নাজানো আগত হৈছে নাই, বা ভগৱান কৰোঁ এইটো ক'তো নহওক,
গতিকে আমি সেই গোটেই ঘটনাটো ফলো কৰিছো আৰু প্ৰতি মুহূৰ্তৰ খবৰ আমি দিবলৈ চেষ্টা কৰি আহিছো কাৰণ অসমৰ টুৰিষ্টৰ ক্ষেত্ৰত ডেভেলপমেণ্ট হৈছে নে নাই কি ভাবা হৈছে এণ্ড আই থিংক এতিয়া গুৱাহাটীৰ নতুন এয়াৰপৰ্টটো হোৱাৰ পিছত আৰু টুৰিজিম বাঢ়িব বাট দেন মই এইটোৱে বিচাৰোঁ যে অকল গুৱাহাটী সীমিত হৈ নাথাকে টুৰিজিমটো গুৱাহাটী কাজিৰঙা মাজুলী এইখিনি জেগাৰ বাহিৰেও বাকী এৰিয়াজবিলাকতো ডেভেলপমেণ্ট আৰু এইটো হ'ব লাহে লাহে এটা অসম টুৰিজিম বা আছামৰ যিমান এফৰ্টছ আছে আই থিংক আই লাভ দেয়াৰ এফৰ্টছ তেওঁলোকে ভাল কাম কৰিছে ইট উইল টেক টাইম বাট দেন তাত আমি এনেকুৱাও চাব লাগিব যে টুৰিজিম ইজ ছাষ্টেইনেবল এনেকুৱা নহয় যে মানুহ আহিছে বাহিৰৰ পৰা লেতেৰা কৰি গৈছে দেৰ ইজ ন' ৰুলছ এণ্ড ৰেগুলেশ্যনছ নাথিং দে কুড ডু হোৱাট এভাৰ দে ৱান্ট সেইটো হ'ব নালাগে এতিয়া তুমি মেঘালয় চোৱা মেঘালয়ত যে টুৰিজিম গৈ কিনে মানুহে অলৰেডি লেতেৰা কৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছে লাইটলুম যোৱা ইটছ ক্ৰেজি তাত কমাৰ্চিয়েলাইজেশ্যন যেতিয়া এটা জেগাত হৈ যায় আই থিংক জুকো ভেলীটো কমাৰ্চিয়েলাইজেশ্যনৰ কথা হৈ আছে যেতিয়া কমাৰ্চিয়েলাইজেশ্যন যেতিয়া বেছিকৈ হ'ব কি চুক্তি হয় তোমাৰ এই ডাঙৰ পইচা থকা মানুহখিনি আৰু তোমাৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত মই নাজানো বাট দেন তেনেকুৱা যদি কম্প্ৰমাইজ কৰা হয় দ্য নেচাৰেল বিউটি উইল ইৰোড ইন এ ফিউ ইয়াৰ্ছ তাত কোনো নাযাব তাৰপিছত অভাৰ ক্ৰাউডেড বুলি নিউ গুৱাহাটী এয়াৰপৰ্ট লুকছ ভেৰি বিউটিফুল ট্ৰু মই ভাবোঁ নিউজ চেনেলবিলাকে গ্ৰাউণ্ড ৰিয়েলিটি নিউজ বনাব লাগে চৰকাৰে সিদিনা 150 কোটি টকা দিছে নিউ পলিটেকনিক নিউ পলিটেকনিক ইনষ্টিটিউট দেখিছোঁ মই আই থিংক মই ৰিশ্বেয়াৰো কৰিছোঁ নেকি পুৰণা কলেজ কেইখন ভাল কৰিব পৰা নাই গ্ৰাউণ্ড ৰিয়েলিটি ট্ৰু গ্ৰাউণ্ড ৰিয়েলিটি কভাৰ কৰিবলৈ আৰু কোনো নিবিচাৰে ভাই আজিকালি হয় ভাই বহুত প্ৰব্লেমছ আছে আই ডণ্ট ন' দে ছ' মেনি ইছ্যুজ আই থিংক আজি আৰু কোনোবা এজনে কৈ আছিলে কিবা তেওঁলোকৰ আৰু দেছ লট অফ ইছ্যুজ ইট নেভাৰ গেটছ কাভাৰ্ড ৰিলিজন মানে ৰিলিজিয়াছ কথাবিলাক জল্দি ওলায় ইজি টু ডিছকাছ ষ্টুডিঅ'ত বহি ক'বলৈ তো ঠিক আছে যোনে নিজকে জাৰ্ণেলিষ্ট বুলি কৈছে মই সঁচা কথাটো স্প্ৰেড কৰি আছোঁ সঁচা কথা উলিয়াব বিচাৰিছোঁ মানুহৰ বেচিক প্ৰব্লেমছবিলাক কেতিয়া ছল্ভ হ'ব ড্ৰেইনেজ ৰাস্তা ইলেক্ট্ৰিচিটি পানী চিলিণ্ডাৰ এইবিলাকতে আমি যুঁজি থাকিম কি হ'ব আৰু গ্ৰাউণ্ড ৰিয়েলিটি তুমি কভাৰ কৰিলে চেপ্টিক টেংকত পাব তোমাক হয় তুমি কি পঢ়ি আছা মই একো পঢ়া নাই তোমাৰ চেট পঢ়ি আছোঁ বৰ্তমানটো এগৰাকী কিশোৰীৰ এই গোটেই ঘটনাটোৰ সৈতে তেওঁৰ ন্যায় আছাৰাম বাপুৰ কেছটো চাই লোৱা নিউজ চেনেলৰ পৰা কিবা আশা কৰা বাদ দিয়া দ্য অনলি মিডিয়া আই ফলো ইজ এ নিউজ পেপাৰ ইভেন নিউজ পেপাৰ ইজ আ ৰিডল উইথ এডভাৰটাইজমেণ্টছ ফ্ৰম দ্য ৰুলিং গভৰ্ণমেণ্ট হাউ ডু ইউ ট্ৰাষ্ট দ্যাট দে আৰ এবছলিউটলি মানে নন বায়াছড বাট দে আৰ নট ইনক্লাইন টুৱাৰ্ডছ এনিথিং দ্য মেজৰ্ছ আই থিংক চিহিৰো তুমি কিহত কাম কৰি আছা আই ডণ্ট ন' বাট দেন ইউ উইল ন' if you're getting funded, if you're dependent to run your organization based on the funds of the ruling government, you have to kisman stories to me lukabo lagiboy, but you'll have to take a soft narrative on a lot of issues. Zubin Garg International Airport, that would be a good thing, good initiative. Also, if you really care about news, start paying for your news. যেতিয়ালৈকে তোমালোকে ফ্ৰীত কনজিউম কৰি থাকিবা you will get bullshit. আজিৰ দিনটোত যদি চোৱা যায় and if you don't তুমি যদি কেয়াৰ নকৰা নিউজৰ বিষয়ে পলিটিক্সৰ বিষয়ে একো কেয়াৰ নকৰা first of all you are privileged congratulations you made it to the top 1% and be happy chill kora stay in your echo chamber talk to the people about entertainment talk to the people about sports talk to the people about foreign tourism ami next kuntu dekhot goi asu aji ami ki khalu ki cocktail khalu keep talking about it you don't have to care about people that's a privilege enjoy it good you made it you deserve it if politics doesn't bother you if you have enough money why would you care about people man পৰিমাণে তাত যি ধৰণে কালি দিনটোত প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰা হৈছিল আজি কিছু হাম কাটিছে তেওঁলোকে আৰক্ষী আয়ুক্ত গৰাকীৰ ওপৰত বিশ্বাস ৰাখিছে কালি আমি News 18 Northeast is owned by Ambani is close to the ruling party even if you consume news you need to know where they're coming from who's funding them at least
সেইবিলাক বস্তু ক্লিয়াৰ ৰাখিব লাগে তুমি নিজৰ মানে সেই আৰু when you're consuming হৈ anything গৈছিল যে এখন ৰাইজৰ সভা তাত অনুষ্ঠিত হৈছিলে দল সংগঠনৰ লোকো আছিলে মই আগতেও কৈছোঁ যে if you need to change on হিৰক যেতিয়া কৈছা if don't want the change yes যদি if your economic condition is amazing and if you still don't care about uplifting the country and only act in your self-interest brilliant keep doing এটা সময়ত তোমাৰ নিজৰ ঘৰত আহি কিনে প্ৰব্লেমটো এৰাইজ হ'ব দেন দেৰ উইল বি ন' ওৱান টু মানে সেই আৰু তেতিয়া তোমাক হেল্প কৰিবলৈ কোনো নাথাকিব ডোণ্ট ফিল ভিক্টিমাইজ দেন আৰু তাত যিহেতু আৰক্ষী আয়ুক্তগৰাকী জিলা আয়ুক্তগৰাকী আহিছিলে তাৰোপৰি নতুনকৈ আৰক্ষী অধীক্ষক যিগৰাকী আছিলে তেওঁ আহিছে আৰু তেওঁলোকৰ সৈতে বাৰ্তালাপ কৰিছে ৰাইজৰ হাতত থকা আটাইখিনি তথ্য প্ৰমাণ দিছে গোটেই ঘটনাটো যদি চোৱা যায় এতিয়ালৈকে অহা শেহতীয়া আপডেট যদি আমি কওঁ আজিৰ দিনটো কিছু আপডেট কৰি ল'ব বিচাৰিছোঁ তাৰপিছত আমি গোটেই ঘটনাটো পুনৰ এবাৰ ক'ম যে আজিৰ দিনটো নতুন আপডেট হৈছে যে তিতাবৰত যিগৰাকী কলেজীয়া ছাত্ৰীৰ এই ঘটনাটো কলেজীয়া ছাত্ৰীগৰাকীৰ সৈতে সংঘটিত হ'ল গতিকে তাৰপিছত কিছু ন তথ্য আহিছে তেওঁ কেনেধৰণে নিষেধ কৰা হৈছিলে তেওঁৰ মুখত সোপা দি নাক বন্ধ কৰি উশাহ বন্ধ কৰি শ্বাস ৰুদ্ধ কৰি তেওঁক নিষেধ কৰা হৈছিলে মন কৰিব মাত্ৰ 17 বছৰ বয়সীয়া এগৰাকী কিশোৰী আৰু যি সময়ত তেওঁৰ সৈতে সেই নিৰ্লজ্জ কাণ্ডটো সংঘটিত হৈছিল সেই সময়ছোৱাত তেওঁ মাথো 16 বছৰ আছিলে গতিকে ক্ৰেজি ভাই ক্ৰেজি এই কিশোৰীগৰাকীৰ সৈতে কিমান এটা ভয়ংকৰ ঘটনা ঘটিছে শেহতীয়াকৈ তেওঁৰ যিগৰাকী প্ৰেমিক আছিলে প্ৰেমিক নহয় তেওঁ প্ৰাক্তন প্ৰেমিক আছিলে সেই প্ৰাক্তন প্ৰেমিকগৰাকীকো আৰক্ষীয়ে গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছে সেই প্ৰাক্তন প্ৰেমিকগৰাকী সোধা পোছা কৰিলে হয়তো আৰু বহু কথা ওলাব এটা কথাটো হৈছে ছাত্ৰীগৰাকী যিহেতু 7 মাহৰ গৰ্ভৱতী আছিলে গতিকে সেই গৰ্ভৱতী থকা কথাটো লৈও আচলতে কিছু বিস্ময়ৰ সৃষ্টি হৈছে ৰহস্যৰ সৃষ্টি হৈছে নোহোৱা নহয় কাৰণ 7 মাহ ধৰি তেওঁ গৰ্ভাৱস্থাত আছিল তেওঁ হয়তো ভয় কৰি পৰিয়ালৰ লোকক কোৱা নাছিলে বা লাজৰ কাৰণেতো কোৱা নাছিলে আসাৰাম বাপুৰ ক্ষেত্ৰতো চাই লোৱা হি ইজ এ ৰেপ কনভিক্ট দুটা লাইফ চেণ্টেন্স চাৰ্ভ কৰি আছে এণ্ড দেন ৱেন হি কামছ আউট পিপল ষ্টাৰ্ট চেলিব্ৰেটিং লাইক ইটছ এ ফেষ্টিভেল ইটছ এ ফাকিং জোক ভাই তেওঁ নিজে এটা মানসিক অস্থিৰতাৰ মাজেৰে তেওঁ পাৰ কৰিছিল সময়খিনি আৰু অতি কৌশলভাৱে এই জগত সিঙে এই কাণ্ডটো যে সংঘটিত কৰিছিল সেয়াও কিন্তু বুজিব পাৰি কাৰণ জগত সিঙে ইতিমধ্যে স্বীকাৰ কৰিছে যে তেওঁ যিহেতু ছাত্ৰীগৰাকীৰ সৈতে তেওঁ জোৰ কৰি এই সম্পৰ্ক স্থাপন কৰিছিল গতিকে তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত ছাত্ৰীগৰাকী যিহেতু এই গোটেই কথাখিনিৰ পৰা তেওঁ বৰ বিশেষ এটা সেই সময়ছোৱাত অৱগত নাছিল কাৰণ তাৰো কিছু কথা আছে বাৰু এংগল আছে যিবোৰ আৰক্ষীয়ে পাছলৈ উলিয়াব যিয়ে নহওক কিয় তাৰ পৰৱৰ্তী সময়ত যেতিয়া তেওঁ গৰ্ভাৱস্থা হৈছিল বা তেওঁ গৰ্ভৱতী হৈছিল তাৰ পিছত বহুবাৰ এই জগত সিঙে গৰ্ভপাত কৰাবলৈ চেষ্টাও কৰিছিল ফাৰ্মাচিষ্টৰ সহযোগত চিকিৎসকৰ এপইণ্টমেণ্ট লৈ তেনেধৰণে কিছু প্ৰচেষ্টা কৰিছিল কিন্তু সেয়া হৈ নুঠিল আৰু অৱশেষত মানে বেচিকলি প্ৰেগনেঞ্চিটো মানে কি কয় আই থিংক কি বুলি কয় এবৰ্চনৰ কাৰণে ট্ৰাই কৰিছিল জগত সিঙে নিজে নিষ্ঠাৰ পাবৰ বাবে এই গোটেই কথাটোৰ পৰা কাৰণ হয়তো কিশোৰীগৰাকীয়ে কৈছে যে মই ঘৰত কৈ দিম বা মই আৰক্ষীক জনাম বা এনেকুৱা ধৰণৰ কিছু হয়তো তেওঁ ধমকি বা তেনেকুৱা ধৰণৰ কিছু কৈছিলে আৰু যাৰ ফলত তেওঁক অপহৰণ কৰি নি তেওঁক নিষেধ কৰা হ'ল আৰু তেওঁৰ মৃতদেহ ওলালে লেট্ৰিনৰ টেংকিত গতিকে সেইখিনি আছে শেহতীয়া কথা কিন্তু কথাটো হৈছে ছাত্ৰীগৰাকীৰ গৰ্ভধাৰণৰ বাবে জগৰীয়া কোন সেয়া DNA পৰীক্ষাৰ ফলাফলৰ পিছত স্পষ্ট হ'ব অৰ্থাৎ ছাত্ৰীগৰাকী গৰ্ভধাৰণ কৰাটো লৈ এতিয়া ৰহস্যৰ সৃষ্টি হৈছে গতিকে ইয়াৰ বাবে প্ৰকৃততে জগৰীয়া জগত সিং নে অইন কোনোবা সেয়া এতিয়া DNA ৰিপৰ্ট বা DNA পৰীক্ষাৰ পিছত জানিব পৰা যাব কিন্তু মন কৰিব যে জগত সিঙৰ দুগৰাকী পুত্ৰও আছে আৰু জগত সিঙৰ দুয়োগৰাকী পুত্ৰ জগত সিং আৰু জগত সিঙৰ পত্নী জগত সিঙে দুবাৰ বিয়া পাতিছে বুলি খবৰ আছে গতিকে জগত সিঙে সেই আশ্ৰমখনতে আছিল যিখন আশ্ৰমত আমি কৈছোঁ পূৰ্বতে যে তাত এতিয়া যদি তুমি ইজিলি এই বস্তুটো যদি তুমি পলিটিচাইজ কৰিব বিচাৰা ইউ কেন জাষ্ট চে ৱাই অলৱেজ আশ্ৰমছ বহু পলিটিচিয়ান ৰাজনীতিবিদো তালৈ যোৱা বুলি কোৱা হয় গতিকে সেই যিখন ঠিক আছে আই থিংক দিছ ইজ অলছ' এ ডেভেলপিং কেছ গম নাপাওঁ বাট দেন সেই আৰু আপাৰ আছামত এনেকুৱা বাবা কোনো এতিয়া তুমি আপাৰ আছাম লোৱাৰ আছাম আহি গ'লা সেইটোৱে কথা ভাই guaranteed solution to reduce AQI to 15 okay So, if we go according to the Rule 28 of the Rules of Procedure and Conduct of Business in this August House, how to choose your neta okay थोड़ी देर काम किया बाकी मैं देख रहा हूँ सड़क पर बैठे रहे इनसे पूछिए तो ये बताते हैं ये आसाम के क्या नाम आपका हाँ যদি ৰাইজৰ হাতত উইদাউট ইলেকশ্যন চৰকাৰ সলাব পৰা এবিলিটি থকা হ'লে ভাল হ'ল হয় নে বেয়া বেয়া ৰাইজক ইমানটা পাৱাৰ দিয়াটো নিজৰ হাতত তাতো বহুত মানুহ আহি পৰিব যোনে দে উইল মিছ ইউজ এভৰিথিং আৰু Tariq, a resident of Pulwama. I returned to the world's most populated country, India. Kela, call
ভিউজৰ কাৰণে যে ভাই আমেৰিকানছৰ কাৰণে ইটছ মানে সেই আৰু ভাই এতিয়া ৱেষ্টাৰ্ণ মানুহৰ কাৰণে ইণ্ডিয়া ইজ দেয়াৰ টিকেট টু মানে সেই আৰু ৰিচেছ That video is worse than Tyler Olivia in my opinion, but he is telling some truth. Sure, poverty porn, true. হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা একচুৱেলি আমি সৰুৰ পৰা দেখিছোঁ আমি তেওঁক সঁচাই কটন কলেজত পঢ়িছিলোঁ তেওঁকে লিডাৰ দেখিছোঁ চ' সেই হিচাপে সৰুৰ পৰা আমি এতিয়া আজিৰ সম্পৰ্ক নহয় সৰুৰ পৰা দেখিছোঁ তেখেতৰ গ্ৰথটো দেখিছোঁ তেখেতৰ ৰাজনৈতিক বিচক্ষণতা দেখিছোঁ আৰু তেওঁ যে ৱেনাৰাত গৈ ইমান মানুহ টানিব পাৰিছে আমাৰ কাৰণে এটা যথেষ্ট গৌৰৱৰ বিষয় মইতো আই ফিল প্ৰাউড মানে তেলেংগানাত যাওঁ মই হায়দৰাবাদ যাব লাগে যাওঁ কেতিয়াবা যেতিয়া Subtle rage bait কৰে obviously. Democracy এইটো কি হয় সব বস্তু ইয়াত কিয় খুলি আছে आपसे पूछते हैं बताइए एमएलए का फुल फॉर्म क्या होता है एमएलए का हाँ वही होता है मेंबर रजिस्ट्रेशन ऑफ ये होता है আপুনি আপাৰ আসামৰ নেকি হয় क्या बोला तूने हमारा देश कब आजाद हुआ था मेरा देश आजाद हुआ था 1947 में हुआ था টাইলাৰৰ ভিডিঅ'টো ইমান অফেন্সিভ নহয় মই চোৱাই নাই টাইলাৰ ভিডিঅ'টো চাওঁ নেকি আই থিংক হেয়াৰ টাইলাৰৰ ভিডিঅ'টো ইটছ আই ডোণ্ট ন' যেতিয়া ৰিলিজে হোৱা নাছিলে বাট দেন সি যোনবিলাক টুইট কৰিলে ইট ৱাজ ডেফিনেটলি ৰেজ বেট হি ট্ৰাই টু ক্ৰিয়েট এ ষ্টাৰ হি ট্ৰাই টু ক্ৰিয়েট এটা মানে পাৰচেপশ্যন যে ছামথিং ইজ কামিং সেইকাৰণে মানুহে তাক ক্ৰিটিচাইজ কৰি আছিলে বাট অল দ্য ডেথ থ্ৰেটছ ৰেপ থ্ৰেটছ আল বাল ফেমিলিক লৈ কথা কৈছে ইউ শ্বুড নেভাৰ মানে সেই আৰু সেইটোতো তুমি কেতিয়াও মানে একচেপ্ট কৰিব নালাগে ভাই The poop supply chain, if you will. So much shit. That's me at a poop throwing festival in India where the villagers spend 6 months collecting. But then also I think e lastor fale disclaimer dise which is on which is intention. Cow poop and celebrate the end of. Who the fuck gives a extended disclaimer at the end of your video, bhai? No. If you enjoyed that, go support us at patreon.com/TylerOliveira. $5 a month, extended cuts, early access to videos like these, and The extended version of this documentary will be up in the next couple days. Ero. X second কাৰণে ওলাইছে X second কাৰণে disclaimer ওলাইছে Do not send any form of hate to anyone involved in this video. This video is not representative of India's entire culture. It is a single village in South India. 3025, 3025. The length of the video is 3025, 3025. Last X second this disclaimer shows up. Conscious decision to not put it in front of the video. Bhai. Mane video beginning of the idea, it shows what he's trying to portray. Crazy. Crazy how nothing racist was said in this video and yet the Indians got so butt mad over it. Indians got butt mad over the bullshit X posts that he made, I guess. Tyler Oliveira. Oliveira asalte. Oliveira kya kotha moi? Here, bhai. Now he's playing victim.
ঠিক আছে, doesn't bother বাৰু। হ'ব। আসাম চাবজেক্টটো চাওঁ অলপ। বেন হ'ব ভিছা সেইকাৰণে দিছে। Help us save baby Aishwarya, 3-month-old battling blood cancer from Kolkata. Okay. Removed by moderator. Okay. Kolkatar bostu Okhomot. Okay. Assam Royal Global University suddenly doubles the retest fee from 1,500 to 3,000 per subject just 12 days before the registration deadline. I'm a student at Assam Royal Global University. Hi Razdev, what's up? On October 28th, the university issued a notice doubling the retest re-exam fee from 1,500 to 3,000, while the last date for exam form registration was November 10th. Many students had already arranged money based on the old fee, and this sudden hike has caused stress and panic, especially for those retaking backlog papers. We were protesting for a few days, and we also said them to increase from next session if possible and to maintain the same amount this session. You know what they told us? That the university don't take any sort of advice from the students. Yes? What's your Reddit channel name again? It's Bondhu Streams. Do Direct. you identify এইটোতো এনেকুৱা কথা হৈ গ'ল মানে ভাই, আমি ষ্টুডেণ্টছৰ কাৰণে ইউনিভাৰ্চিটি খুলিছোঁ ষ্টুডেণ্টছক পঢ়াবলৈ ফৰ দেয়াৰ ৱেলফেয়াৰ, ফৰ দেয়াৰ বেটাৰমেণ্ট, এণ্ড উই won't টেক এনি এডভাইচ or any feedback from the students, which means they don't give a fuck. Obviously, I think the university, which has always been an authoritarian administration, needs a proper student body or presence. Do they allow student bodies in private universities? Private universities are allow কৰে নে? Especially RGU বা ADTU এইবিলাকত আছে নে? Is Reddit more popular among Gen Z than Instagram? Gen Z বুলি কথা নহয়, it's just a place where you can anonymous. Instagramত আপোনাৰ মানে তোমাৰ প্ৰফাইল ওলাই আছে, তোমাৰ নাম ওলাই আছে. Redditত you could be an anonymous, you don't have to give your name, anything, and you can put forward your rational discussions. বহুত বস্তু লিখিব পাৰা, there's left, there's right, albalji aru. So you could তোমাৰ identity threat নকৰাকে you could be putting forward your thoughts and discussions aru. তো Gen Z বুলি নহয়, and I think if you follow মানে তোমালোকে যদি ৱেষ্টত ফ'ল' কৰা, Reddit is a place মানে for discussions আৰু থ্ৰু চালিছে ভিডিঅ' দিল্লী কেছ চাওঁ ৰ'বা। কালি অবয়ব দা হয়নে মোতকৈ কিমান ডাঙৰ হয় মই নাজানো, অবয়ব দা বুলি কওঁ জানো, অবয়ব দাই আৰু অবয়ব বাদ দিয়া, ফৰ্টনাইট খেলি আছিলে কালি ষ্ট্ৰীমত, তো বেয়া মজা লাগিলে আৰু। The Red Fort blast has shattered families all across Delhi. Families are searching for their members who went missing after the blast. हॉस्पिटल में जाने नहीं दे रहे थे, अंदर कुछ कंफर्म नहीं हो पाया, जब से अभी तक किसी ने बताया डेड बॉडी में देख लो जाके। But this blast exposed a new যোনবিলাক তোমাৰ তাত আই থিংক মই নয়ডাৰ এটা পষ্টমৰ্টম হাউচ গৈছিলোঁ, ইটছ হৰেণ্ডাছ। বডিজবিলাক তোমাৰ এনেকৈ আই থিংক কি বুলি কয় সেইটো, মানে যোনটো যেনেকৈ থ'বলগীয়া হয় ন, আই থিংক পষ্টমৰ্টম কোল্ড কি বুলি কয় সেইটো, ষ্ট'ৰেজ, পষ্টমৰ্টম কোল্ড ষ্ট'ৰেজ যোনবিলাক চেম্বাৰ্ছ থাকে, তাত এটাও চেম্বাৰ কাম কৰা নাছিলে। তাৰপৰা বডিজবিলাক এনেকৈ ডাইৰেক্ট পেলাই থৈ দিছিলে, মানে তুমি সোমালাতো বডিজবিলাক তাত তলত পৰি আছে, গেলি আছে, গোটেই মাখিয়ে দি ইনফেষ্ট হৈ আছে, আৰু সিহঁতি জাষ্ট বডিটো জাষ্ট পষ্টমৰ্টম কৰিছে, তেনেকৈ পেলাই দিছে। মানে এনেকুৱা এটা অৱস্থা, মানে ভয়ানক। আমি আই থিংক মই আৰু মোৰ আৰু এজনী মানে জাৰ্নেলিষ্ট মানে কলিগ এজনী গৈছিলোঁ, আমি পাগল হৈ গৈছোঁ, মানে এনেকৈ ট্ৰিট হৈ আছে ডেড বডিজ তাত। There's no way to identify. কিয় গৈছিলা পষ্টমৰ্টম হাউচ ৰিপৰ্ট কৰিবলৈ? ৰিপৰ্টিং কৰিবলৈ গৈছিলোঁ, কি অৱস্থা তাত। তো ইটছ বিজাৰ, মানে যিটো গোন্ধ, যিটো যেনেকুৱা ধৰণৰ, এনেকৈ মানে ডেড বডিজৰ এনেকুৱা ট্ৰিটমেণ্ট এটা ষ্টেক কৰি ৰাখিছে, গোটেই তেজ এনেকৈ গোটেই পষ্টমৰ্টম মানে তাত সোমোৱাৰ লগে লগে গোটেই এনেকৈ ফ্ল'ৰত পৰি আছে, মানে গোটেই মাখি। ডক্টৰছ নাই, ডক্টৰছবিলাকে কিবা এইটো শ্বিফ্টৰ পিছত আহিব, এইটোৰ পিছত আহিব, কিবা কিবি। phenomena of terrorism. He white collar terrorism.
These terrorists are not mere uneducated, cold, radicalized Islamists. White-collar But they are terrorism. doctors. They are well educated, even trained from China. And despite being so educated, they were radicalized. The entire situation True. that led True. Education, মানুহে যে কয় এডুকেটেড হ'লে চব ঠিক হৈ যাব নহয়, নিজৰ ব্ৰেইনটো কেনেকৈ কাম কৰে সেইটো তুমি চাব লাগিব ভাই. What are you letting people influence you? If so, why? Why can you do the thing for yourself? What are your viewpoints? What are your motives? led up to the blast in Delhi cannot be a mere coincidence. It's not a coincidence. Just a day early, 2,900 kgs of ammonium nitrate were seized from 3 doctors in Faridabad. The 3 doctors worked at Al Falah University. A lady named Dr. Shaheen was arrested. Her photo now has been accessed on the internet. She was caught carrying an AK-47 on her vehicle. She was apparently running this entire module of terrorist gang Jaish-e-Mohammed. She was even designated Holy to shit. create the women wing in India. Another similar instance occurred when a guy named Moinuddin Syed was arrested possessing rising, a dangerous lethal poison that can kill anybody without even having an antidote. They were planning to carry a mass biological attack by contaminating poison on the prasadam at different mandirs of India. The Indian intelligence foiled 2 major attacks. 2 more doctors have been detained today earlier in the day. But the Delhi blast left many stories untold. How terrorism in India has been systematically changing. How networks are now being uncovered. These are not dangerous individuals who are uneducated to get involved into terrorism, but they are doctors. They are the masterminds orchestrating the terrorism attacks, I guess. One who were designated or meant to serve the people or save lives. Remember, Indian intelligence are saving lives every day without even hitting the headlines. True. An incident like Hats off. Great respect. this cannot make the Indian intelligence question the season. Absolutely not. If you're asking মানে here intelligence to me question, please no koriba. It's a lot, and here just one case. Of 1,000 kgs of ammonium nitrate, explosive, ammunition, and individuals related to terrorism cannot just be merely looked at. In this time of crisis, in this time of national security, all Indians must stand together. Absolutely. This is beyond politics, this is beyond parties. Because Absolutely. India is not just fighting a 2.5 front war externally, but fighting a 0.5 front within this nation. Absolutely agree with him. Stand united. Don't bring your politics here. Don't bring your religion here. Don't bring your petty arguments here. It's us against terrorists, and you should stand by it. Finally, Oboy for once behaving like a reporter, unbiased. There's a comment here that says, "ठीक है सर, Oboy." Yeah, this is a good video. I like it. Delhi Red Fort. Assam man arrested for comment referring the Delhi Red Fort blast. Man identified as Nazrul Islam Barbhuiya from Silchar. Ki boli koise? Posting a comment on Facebook that red election is ahead in reference to the. If you're making baseless comments, if you're making baseless allegations, you should be arrested because this is not a matter of joke. True shit. Anyone who is defending, anyone who is trying to man here defend this shit, but here trying to mock this shit, please go to jail. If you are a terrorist sympathizer, you are a terrorist yourself. Explosion in Pakistan outside court, at least 12 people killed, 20 injured. Suicide bomber. God damn it. তাতো কাৰ এক্সপ্লোজন হৈছে ড্যাম বে crazy before anyone calls this as an intelligence failure, remember that Indian intelligence nabbed 2,900 kilograms of ammonium nitrate, a huge chunk. ठीक है, just 1% of the blast cannot be them at fault. True, during the time of national security, learn to stand together. This is not about parties, this is about the nation. India is battling not just a 2.5 front externally, but
কি কৈছে? We should kick such pseudo self-acclaimed journalists কিয় বুলি কৈছে? Professional state agency mandatory against that কাম কৰিলে criticize কৰা. This is not the right time, I believe. National security is compromised by misappropriation of forces into VIP security. That's a good point. That's a good point. Valid. We should raise voice. It's not like we have like 99 out of 100 times such attacks are prevented, but they need to succeed just one. The game of intelligence is like a double-edged sword. Second terror attack this year, including the one in Pahalgam, and you're out here glorifying. I don't know. I don't want to stand against anything right now, mane. We'll have time. Ebilako patibole. '26 Assam tribal bodies hold Guwahati rally against inclusion of new communities. Well. Why is there sudden hate towards Marwaris in Assam by the local indigenous Assamia people? 0 of votes. Ki ba hoye ase? As far as I know, Marwaris have settled down long time ago in Assam, adopted the Assamese language and are peacefully coexisting with all others, doing business and helping the state grow economically, and are also non-violent and do not indulge in crime and other criminal activities. Okay. Why the sudden splurge in hate against Marwaris? This post is for sensible and mature discussion to understand where the hate disseminates from, but looks like some people simply comment to showcase their hate and not really participate in the discussion. Also, this is new to me because I've seen my father having more Assamese friends than Marwari friends. My family speaks fluent Assamese and we celebrate Bihu just like, okay, you don't have to give clarifications dibola dorkar nai. If you're a good person, you know you're a good person, but thik ase. Just pointing out the wrongs in the post. The hate is not sudden, it's been always there. Okay. Marwaris have not adopted Assamese language. A few can only speak. Okay, that's a generalization again. I never hated Marwaris or any outsiders until recently. I still wouldn't call it hate, but I've lost all respect for them. No, it's not because they still cannot speak Assamese or never assimilated into Assamese culture. Yes, if you do not assimilate into the culture of a state that you live in, the culture of a state where you are earning from, that's a problem. But because they collectively lack basic empathy, Assamese people can be pieces of okay. But in general, they're empathetic. Once, after getting a molar extracted, I was riding my motorcycle home with my partner. I was exhausted. Thik ase. Store nearby, I'm a regular customer. I asked if I could lie down for just 5 minutes on his sofa or bed to recover. Adoption of culture. Hey, ro. Itia muru bahut Marwari logor ase, bahut friends ase. Teoloke Zubindar jetia hetu sentiment to hoise teoloke hudisle mane iman kyo problem hoy ase ba কি কয় ইমান এটা কিয় মানে মানুহে ইমান দীঘলকে কিয় টানি আছে বস্তুবিলাক বা হেয়াৰ মানুহে why don't people move on? মই কৈছোঁ you would know if you cared about the sentiments of the people. He was not just a singer, he was not just a musician, he was the hope of, I think, millions of people of Assam. And if you're failing to realize that, I think the problem stems from you. Silent demographic invasion. Rohan Ranjan Das. তোমালোকৰ ওচৰত did you work for any news organization? I did an internship, but not a formal news organization, no. I don't want to. Here, sober bias ase, I want to be independent always.
এইটো তোমালোকে যদি তোমালোকৰ যাৰ এণ্ড্ৰইড আছে ইউ কেন মানে ট্ৰাই ইউজিং দিছ এপ ৰোহনে এটা এপ লঞ্চ কৰিছে যিটো এপত জুবিনদাৰ সকলোখিনি গান সকলোখিনি কাম মানে জুবিনদাৰ কাৰণে জুবিনদাৰ ওপৰত এটা খুব ধুনীয়া এপ লঞ্চ কৰিছে চ' এপটো এতিয়া মানুহে অপেন কৰিব তেন ফাৰ্ষ্ট কি দেখিব মানে ইয়াত জুবিনদাৰ গোটেই গানৰ কালেকশ্যনছখিনি থাকিব আছামিজ বেংগলী হিন্দী এনেকৈ বিভিন্ন লেংগুৱেজত ফৰ এক্সাম্পল মই ইয়াত আমাৰ অসমীয়া গান ভবাই নাছিলোঁতো মই প্লে কৰিছোঁ ইয়াত প্লে হওঁতে ইয়াত লগতে লিৰিক্সো উপলব্ধ হ'ব ফাষ্ট হয় মানে কপিৰাইটৰ কথা সুধিছে তেওঁলোকে ইউটিউব এ পি আইৰ পৰা ইউটিউবত প্লে কৰি আছে দে আৰ নট হোষ্টিং দ্য ছংছ তেওঁলোকে নিজৰ ছাৰ্ভাৰত ৰখা নাই চ' কপিৰাইটৰ ইছ্যু আই গেছ হ'ব নালাগে এণ্ড ইটছ ফাষ্ট ইটছ গুড ট্ৰাই কৰিব মানে যদি কোনোবাই এপটো অপেন কৰি পেলাই যদি বাট দেন মানুহে এইটোৱে কৈছে যাতে লিৰিক্সখিনি অসমীয়াত ওলায় আৰু বিকজ জুবিন দাও নিজেও নিবিচাৰিছিলে যে অসমীয়া গানৰ লিৰিক্স অসমীয়া গান অসমীয়া লিৰিক্স এনেকৈ ৰমেনাইজড ৱেত লিখা হয় গান শুনাই দিয়া এই গানটো শুনাৰ দেটছ ইজি এইটো ফিক্স কৰি দিব পাৰিব তেওঁলোকে পাব ইয়াৰ লিৰিক্সটো বা দুটা ভাৰ্জন থাকিলেও বেয়া নহয় গান শুনি শুনি লিৰিক্সটো মানে এভেইলেবল কৰি দিছে লগতে মানে বায়'গ্ৰাফি বা গোটেইখিনি আছে ইয়াত ন হয় ইয়াত আমি জুবিন এইটো তোমালোকে চাই ল'বা আই থিংক ৰোহন ৰঞ্জন দাস বুলি আছে ইনষ্টাগ্ৰামত প্ৰজেক্ট ZG Caleb Fries and Startup News দিয়ে যে Did you watch? মানে মই চাওঁ মাজে মাজে How dumpers are turning Guwahati's traffic rules into a joke. Even as Guwahati pushes to modernize its road and infrastructure, troubling patterns continue unchecked. Dumpers speeding through city streets, flouting traffic norms and endangering lives. Guwahati's roads are increasing. এইটো মই কালি চাইনাৰ এটা ভিডিঅ' চাই আছিলোঁ তাহাঁতে যেতিয়া ট্ৰান্সপৰ্ট কৰে আই থিংক যিমানটোলৈকে মানে ফিল হয় সিমানটোলৈকে ফিল কৰে আৰু তাৰ পৰা গোটেই বস্তুটো কাভাৰ কৰি দিয়ে যাতে মানে তাৰ পৰা একো নপৰে মানে ৰাস্তাত জাৰ্কিঙত বা ৰাস্তাত যাওঁতে বালি ধূলি মাটি পাথৰ যি হয় যাতে নপৰে যাতে ৰাস্তাবিলাক বেয়া নহয় ইয়াত কৈছে যে বহুত ডাম্পাৰ চলোৱাবিলাকে নেৰ' ৰোডছৰ থ্ৰুদি যায় থ্ৰু ইনভিজিবল ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন প্লেটছ নাথাকে কেতিয়াবা ব্ৰকেন লাইটছ ব্লেক স্ম'ক পলিউশ্যন কণ্ট্ৰল নাই আণ্ডাৰ এজ ড্ৰাইভাৰ্ছ অ' শ্বিট লিষ্ট অফ ভায়লেশ্যনছ ইজ লং মাজে মাজে ক্ৰেকডাউন হয় কিন্তু অথৰিটিজবিলাকে উইলিংলি কৰিব নাই বিচৰা নেকি মটৰ ভেহিকলছ এক্টৰ গম নাপাওঁ তাত এটা ৰিজনিং দিছে দিজ হেভি ভেহিকলছ অফেন এছ'চিয়েটেড উইথ মেজৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ এণ্ড চেনিটেশ্যন প্ৰজেক্টছ চেঞ্জ কৰি দিলে নেকি ৰ'বা নাই কৰা Six-wheelers roam the city day and night, breaking every rule. Drunk drives. The same at Delhi, electric buses have turned traffic rules into a joke. Ratipo office jaante maut ke khel ho jaye. Name to ki app to roba moi di disu link to. Hare? বেয়া দীঘল দেখোন ৰবা দিয়া বহুত পলিটিক্স চাই ল'লোঁ 10 মিনিট আছে অলপ চিল কৰোঁ অলপ কথা পাতোঁ এণ্ড দেন আইল এণ্ড দ্য ষ্ট্ৰীম বাট দেন সেই আৰু তোমালোকৰ সেই আৰু অলপ কথা কোৱা নিউ ইয়েৰ প্লেনছ কি মানে আৰু এভৰি ইয়েৰ নতুন ইয়েৰ আমি ৰেজলিউশ্যনছ লওঁ কিবা এটা ময়ো ল'ম বুলি কৈছোঁ এতিয়া কিমান হয় নাজানো বাট দেন সেই আৰু চুদিং মিউজিক অলপ ৰিলেক্স কৰোঁ ভাই বেয়া মানে হেভি হৈ গৈছে আজি কণ্টেণ্টটো ঘৰ আহিম চাগে ভেৰি চুন ডেফিনেটলি আৰু যদি আহা লেটছ ট্ৰাই টু মিট হা এতিয়া ধীমানে কেতিয়াবা কৰে তোমাৰ মিটআপটো নাজানো তো মইতো ভাই মিটআপ এইটো কি হয় মইতো মিটআপটোত গৈ বেয়া চুপচাপ কৰ্ণাৰ এটাত বহি থাকিম তো ইফ চুনমাই যদি আহা মিটআপত লেটছ টক লেটছ চিল ভাবি আছানে অলপ ব্ৰেইনটো ঠাণ্ডা কৰোঁ য়শৰাজে নমিনেট হ'ল গ্ৰেমিৰ কাৰণে কি কোৱা য়শৰাজ অ'কে চাম বাৰু নিউজ চিউজ নাচাওঁ দেন সেই আৰু মিটআপ গুৱাহাটীতে হ'বনে মষ্ট প্ৰবেবলি গুৱাহাটীতে হ'ব চাগে
He's gonna do fan meetups. I think he calls it a friends meetup. Fan meetup hole to fan room to ase bhai. But hey, I think itia amar Clash Royale tournament to karone kaam koribo ase baki. Typing contest or baki ase, and then next month something huge is coming up. So around something huge is coming up junto I think Okhomor pra kuno manhe ajiloke mane kora nai, but then that is not the bar we are trying to set. It's just going to be fun, it's going to be amazing, it's going to be a little bit chiller. হিণ্টটো অলৰেডি দি থোৱা আছে, মোৰ প্ৰফাইলতো দিয়া আছে, আৰু ধীমানেও বহুতবাৰ ষ্ট্ৰীমত আই থিংক মেনশ্যন কৰিছে ৰিচেণ্ট ষ্ট্ৰীমছকেইটাত মেনশ্যন কৰিছে। তোমালোকে এতিয়া কেটচ কৰিব পাৰিছানে নাই পৰা বা, বাট ভেৰি প্ৰমিনেণ্টলি হি হেজ গিভেন ইউ হিণ্ট ভাই, চবতে দিয়া আছে হিণ্ট। ট্ৰু চিহিৰো এতিয়া জাৰ্নেলিষ্ট হয়, বিচাৰি পায় বা নাপায়, গম পায় বা নাপায়। লেটছ চি হাউ মানে কিমান ইনভেষ্টিগেটিভ তুমি পাৰা চাওঁ, বাট ইটছ ভেৰি প্ৰমিনেণ্ট। You'll know. It'll be fun. যদি মানে ছাৰপ্ৰাইজটো পোৱা, I think it would be very very fun for you আৰু আগতে কৈ দিলে I think ভাল নালাগিব, but then ঠিক আছে, never know. আমি ৰিভিল যদি কৰি দিওঁ then we will be held accountable as well. Oh shit, are we become politicians? তো যেতিয়ালৈকে মানে গম নোপোৱা, you cannot say যে কি কৰিব বিচাৰিছোঁ কি নাই। GTA 6 giveaway? Bhai, that game is not coming out, bro. We're all gonna be dead by the time that game comes out. PS6 ওলাই যাব লাগিছে মোৰ, GTA 6 ওলোৱাৰ আগত। চৰ্দি ঠিক হৈ গ'ল। বাৰ্থডে আছিল যোৱাকালি, হেপী বাৰ্থডে। প্লে'ষ্টেশ্যন গিভ আৱে, দ্য ফাক। বেয়া ফ্ৰীবি কালচাৰটো মানে তোমালোকে বেয়া প্ৰমোট কৰা আৰু ন, এনকাৰেজ কৰা আৰু ন। উফ, বেয়া চুদিং লাগিছে বেয়া মিউজিকটো। অলপ চাউণ্ডটো বঢ়াই দিওঁ নেকি? প্লেনটো সেইটোৱে চাগে, PS6 আৰু GTA 6 একেলগে ৰিলিজ কৰি PS6 এক্সক্লুচিভ কৰি দিব। তোমালোকে সেই আৰু ইফ ইউ ৱান্ট টু চিল, ইফ ইউ ৱান্ট টু হেং আউট, জইন ধিমানছ ডিস্কৰ্ড, ধিমানছ ডানজন। আৰু যদি তোমালোকে কিবা বিচাৰা যে মই ষ্ট্ৰীমত চাওঁ, তেনেহ'লে মোৰ ডিস্কৰ্ডত তোমালোকে ষ্ট্ৰীম ৰিয়েকশ্যনছ যোনটো চেনেল, তাত তোমালোকে পষ্ট কৰিব পাৰা, আড্ডাত বহি চিল কৰিব পাৰা। বাট দেন চিলতকৈ বেছিতো কথা পতাই মানে সেই আৰু চিৰিয়াছে হৈ যায় বস্তুবিলাক আজিকালি। নাজানো, when I started streaming I thought it would be chill, but then যেতিয়া বস্তুবিলাকৰ ডেফটত সোমাই গৈ থাকোঁ, it's not chill anymore ভাই, it's more serious, it's something that I care about, আৰু নোকাকৈ থাকিব নোৱাৰা হৈ যায়। ঠিক আছে, আৰু পৰাপক্ষত ৰেডিটটো চাবা। দেৱদাৰ ইণ্টাৰভিউ ইনকমপ্লিট হৈ গ'ল ন? দেৱদাৰ লগত কি হয় বা মিউজিক ভিডিঅ'টো এতিয়া পাতিব লাগিব, তেওঁ গুৱাহাটীতে আছে, কেইদিনমানৰ পিছত লগ কৰিম। এক্সিট পল চাইছা? 14th আই থিংক মই দিনত ষ্ট্ৰীম কৰিম নেকি, গোটেই হোল ডে ষ্ট্ৰীম কৰিম টু চি দ্য বিহাৰ ইলেকশ্যনছ। আৰু তো ৰেকৰ্ড কৰি দিওঁ নেকি? আৰু 14th আছে হয় নাই? দেৱদা নতুন গানটো লগোৱা। অ'কে, আজি এক্সিট পলছ আছে নেকি? এক্সিট পলছ হ'ব বাৰু, চাম বাৰু। তো সেই আৰু
14th আমি কাউণ্টিংটো চাম I think যেটাৰ পৰা কাউণ্টিং ষ্টাৰ্ট হয় তেতিয়াৰ পৰা মই ষ্ট্ৰীম কৰিম দিনত এই আৰু খানা চানা মঙাই ল'ম চিল কৰি চাম আৰু কোন জিকে কোন নিজিকে NDA জিকিব অ'কে লেটছ ডু এ বেট অন ইট বেছি পাইছে এক্সিট পলত ঠিক আছে জন স্বৰাজৰ মই চাইছিলোঁ জন স্বৰাজ I think সেই অনলাইন তেওঁলোকে নেৰেটিভটো কণ্ট্ৰল কৰিছে বাট দেন অন গ্ৰাউণ্ড কিমান ভোট পাইছে গম নাপাওঁ বাট দেন তেওঁলোকে জিকিলে মোৰ ভাল লাগিলে হয় আৰু তো 14th আমি চাম দিনত ষ্ট্ৰীম কৰিম হয়তো ৰাতি নকৰোঁ বাট কৰিব পাৰোঁ নাজানো পেজখন হয় চিনি পোৱা নেকি পেজ কোন হয় দাদা পাগা কোন হয় চিনি পোৱা নেকি নাপাওঁ চাই চাম গুড পিজ্জা ৰেষ্টুৰেণ্ট টু অৰ্ডাৰ পিজ্জা ক'ত বা আছা তুমি মই কেনেকৈ গম পাম বাট দেন লোকেল পিজ্জেৰিয়াবিলাক চাবা লোকেল পিজ্জেৰিয়াবিলাকে বেছি ভাল বনায় ডমিন'জ বা পিজ্জা হাট এনেকুৱা চেইনছবিলাকতকৈ আৰু গভৰ্ণমেণ্ট ফৰ্ম নহ'ব চাগে সেই আৰু কোনোবাই কিবা কণ্ট্ৰিবিউট কৰিব কোনোবাই কিবা হ'ব হাই প্ৰাইম হোৱাটছআপ বেয়া জল্দি আহিছা ন 8:57 তোমাৰ লগৰ পাগা যে পাগা কোন হয় গম নাপাওঁ কামিং বেক হোম শুড উই শ্বেল অল মিট আপ চামৱেৰ ৱেল উইথ বঢ়িয়া খানা এবছলিউটলি আৰু বহুত মই সেইদিনাখন ধীমানুশ্ৰী মাজো চাই আছিলে মানুহে কৈ আছিলে অসমৰ টুৰ অসম IRL মোৰ ষ্ট্ৰীমতো কৈ আছিলে লৱাৰ আছাম বিকজ মই লৱাৰ আছাম কেতিয়াও যোৱা নাই চ' ইট উড বি এন এডভেঞ্চাৰ লৱাৰ আছামো যাব লাগিব চাব লাগিব তো সেইবিলাকো প্লেন আছে বাট দেন লাহে ধীৰে চব বস্তু হ'ব জয়পুৰ পাগা গম পাইছোঁ তুমি পাগাই নেকি গম পাওঁ ফুটবলাৰতো দেৱদাৰ লগত IRL চাওঁ তেওঁ কিমান ফ্ৰী বা নহয় এতিয়া এইকেইদিনতে ন কৰিব লগ চাওঁ কালি কৈছিল লৱাৰ আছাম টুৰ ন মজা লাগিব সেই আৰু সহায় কৰিবা পাৰিলে মানুহৰ ভাল মানুহ হৈ থাকিব পাৰে নিজে নিজৰ ভেলিউজত কম্প্ৰমাইজ নকৰিলে হ'ল ডেটছ অল তাতকৈ বেছিতো একো নালাগে আমাক Quote of the day quote of the day যিমান পাৰোঁ মই ক'লোৱে ভাই কোট অফ দ্য ডে অলৰেডি বহুত কোটছ ক'লোৱে এতিয়া আৰু কি কোট ক'ম ভাই সেই আৰু ভাল পাব শিকা नफरत करना आसान है मतलब उस नफरत के अंदर भी प्यार ढूंढना उसके बीच से उनको मतलब नफरत से निकाल के उनसे प्यार करना आई थिंक इज़ द बेस्ट थिंग वी कैन डू एज ह्यूमंस 12 एग्जाम खत्म होबो किबा काम কৰিব লাগে কি কৰিম এনি সাজেশনস সো whatever interests you আৰু তোমালোকে যদি কিবা if you are মানে here into passion into graphics into editing into anything passion related Dhiman's dungeon join কৰা Dhimanor Discord to you will find plenty of opportunities because আমি বহুত crazy scene কৰিব গৈ আছো so there will be openings there will be opportunities for people এতিয়া আমি already we are working with a web developer working with an illustrator working with a video editor soon we'll be working with graphic designers and I think production teams as well so you will know yeah nota bazile won't waste more of your time এনেকুৱা লাগে যে মোৰ আজিকালি ষ্ট্ৰীমত আহি তোমালোকৰ মুড বেয়া কৰি মই গুচি যাওঁ বুলি but then here thank you so much see you tomorrow 7:30 p.m. Joy Zabinda Joy Akhom keep asking the right questions spread love spread kindness be a good person bye bye